Zaf tiştekî Me tiştê keça wa avêtin. Ne te baş kir. Bê kam eva xwe nûka seyda. No az ben seyda. Az ben de nasıl? Çi bene. Na wê bê dereng. Hayır ya bilind ya. Na ev çêtir e. Ev çêtir e. Ha. Na ev çêtir e. Ne Ne hûn bixwin. Metel de xun. Seyda me peşti canlıya nese de hatta sbe mutfağı. Araya. Na wala me Zamanı mı ifade zaten. me çim belki min bu dereng miş var lazım. Seyda zaten e, bir şey cam razı hasreyle razı. Tamam. O yamayı sıkıntı değil. Öyle baş. Ama eyvah benim Seyda. Benim. Fêkiye xwe benim bixwin. Ê min ez ê weşanê devam kim. Kala telê de seyda tümle xwe. Yani. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Peki ve kim ki bxira xwe. Hamd و پسن عرش الله رب العالمین عالم یا الصلاة و السلام خدا سر پیغمبر ما بن سید و سرور و ریزان و سرو که می محمد بن علیه الصلاة و السلام و سر مالبات و یهجا و کی دی بزی برنا. او دیا. Pardon. و سر مالبات و یهجا و حوال و کرن و قدریا خود د جهاد و خبات و برخدان کرنا و سر چقای و پیره چ شوخان مش حتی رجا دوی حتی رجا قیامته. کاری هیچ ولو راس بکی. ها ولو تبي. گلی تماشاوانا گلی خوشکم براین هجا ام بوشانك زنديرة ام دي سبب هبرنا ونترد بخيراتن سر چاواراتن گلی تماشاوانا ما قلت امي آيتنا حاضر بكن Çava seyda. اوانه اوغور گوتیا خانه سیدا ماتمالای کودری از ملاتی ناکم هوان از آن نه ملایت دبرما تشغل وداريت كي ها ها تجي انت تابيجي تشي ها مقول بدك تابيجي فس بكن ها Niye işte böyle? يقولوا فيديو بله قال تماشاوانا مالك القرآن بعدين او مالك كردي Seyda Kur'an falan değil mi? شلون يا قرآن ها قرآن كيف Avca kurmancı seyda. Ama ها ها شغله قرآن هي اه kurmancı seyda. Navi sure bêje derhal derx. Kurmancı txoy. Ya. اوه السيد دايما مرحبا السلام عليكم السلام عليكم اهلا وسهلا عليكم السلام كرمك باشي سيد دايما باشن جان صاحب خودش ترازی به من چوانن ها کرم کم کو پرسه ته هبه کرم کا پرسا خود کا والله سيد دايما برسي ما va انسانك هيك نباش درد كمان قارشيته وجوتني تفهم لكن ته کو چوان بقول او انسانك هيك نباش انا درد كمان روشاته ايه قارشيته وجوتني تفهم لكن ايه هسا تقول تشتي باش ورا بيجي او انسان هنا تخليط انسان زحف كان صورتك كيف صورة الجمعة مثلا هيك فكريانن هيك قاباليانن هيك جي مثلا جوتني تفهم لكن ما تشكودي هوال اجا ما ديما ما سر چاوا کرم کم کو پرسه ته هبه پرسه خوب کا والله سيدايم برسي ما اه، مثلا مخابات کارن ام روجی خود چند ما چند رو روجی خواری روجی قضا دبه نابه فرت مجبوری قضا کی ما ته چما ته روجا خو خوار ما ته چما روجی نکرد یا ولا ام چاوا بیجن ام لغربتین ام که خبات کارن جی بیت چی شی بیت بگو تل میجا تروجا خو ته گرتانا. Û emikî şûnda man me pênc ro me xwar pênc ro. Wala bila te ne xwarbana. Qaza bike tu mecbûrî qaza bike dîsa. Kanaş. Tê qaza bike. Kana te bakir. Gelê temaşevana em ê suretê Cuma çend ayeta em ê inşallah bi bîr bênin. Avalê Ehmedo. Avalê Ehmed were. Were weşana zindî. Bismillahirrahmanirrahim. Yusebbihu lillahi ma fis semawati ve ma fil arz. Zayıf rasta. Naxwe Allah Teala tiştê di erd û asîmana de hemû tesbîhê Allah Teala dikin. Lê belê em ji tesbîhatê wan em fêm nakin. Em ji zimanê wan fêm nakin. Yanî tu li çi mêzênî ê birih û ê bêrih. Hemû jî Allah Teala pak û paqij dênin ji çiqa eyb û kêmasî ye. Kêmayî ji Allah Teala re nîne. Erê. Afiyet be ji we re. Na ji naxwe. Na. Ka wa mişmişa jî. Mişmişa jî seyda. Erê. Haşta seyda. Seyda tu hiç bejî ne? Belê wa jî bida. Seyda nakana seyda. Kurbana seyda pelek şebeş. Belê. Na şebeş. Mesela ava tiştê di erd û asîmana de hemû tesbîh dikin. Tesbîhê Allah Teala. Gelî temaşevan hûn dibînin. Sêv. Ev çîlek in. No. Belê seyda. Ev çîlek in. Evana ev mişmiş in. Newlo. Belê seyda. Û hê ev mûz e. Ev pirteqan e. Ev tomanî ye. Tomanî. Belê seyda. Ev jî texlîtekî sêva ye, sêvê soxr in. Ev jî sêvê zer in. Evane hemû tesbîhê Allah Teala dikin. Kêmanî û nuqsanî di va de tune ye. Her yek ji vê bi zimanê xwe dibêjin xaliqekî me heye. Her yekî bi zimanê xwe dibê xaliqekî me heye. Ê ku em çêkirine. Ew zewqa wê, ew te'ma wê, ew şîraniya wê, heger tirşayî bê, heger mizayî bê, ew vîtamînê di nava wan de, evana bê hosta çênebûne. Mezin hebûna Allah Teala yekîtiya wî bi me dine gotin insanê ku aqlê xwe bişuxlînî wê zanibê ku hostayekî wiha ye Allah Teala Rabbê alemê ye. Lê weke va ateîsta va kafira dibê evana ji ber xwe ve çêbûne. Lê wextê ku ez rabim li ser kaxezê fotoğrafê sêvekê, fotoğrafê pirteqanekê, ê mûzekê ez çê bikim, zanê ku resimekî wê heye, ressamekî wê heye. Lê qet nabe yaw ka ev pirteqana heqîqî kê çêkiriya vê nafikirê. Xaliq nas nake ji xwe re. Belê. Emane hemû tesbîhê Allah Teala dikin lê belê di vana de kêmayî hene. Gelê temaşevana kêmayî tune ne wilo. Ya ji rojan ku Xwedê Teala dinya çêkiriya ev porteqal meze çêkiriya ev tomanî çêkiriya ev mûz ev fêkî taam heta na ti însanekî negotiye ka ji vê toman mesela ji vê porteqalê xweşiktir ez ê porteqalekê çêkim. Negotiye ji vê sêvê xweşiktir ez ê sêvekê çêbikim. Nikarin çê jî bikin. Heta na însana gotiye ji vê sêvê xweşiktir, ji vê pirteqanê xweşiktir em ê hineka çêbikin. Nexêr, nikarin çêkin. Eynî wilo qanûna Allah Teala jî Qur'ana ku şiyandiye ji me re, Qur'ana ku ji me re şiyandiye. Kes nikare qanûnekê ji qanûna Allah Teala xweşiktir û spehîtir çêke. Bê çawa kes nikare ji taam û fêkî Allah Teala xweşiktir taam û fêkiya çêke. Eynî wilo nikarin ji qanûna Allah Teala jî xweşiktir û spehîtir qanûna çêkin. Êdî ev însanê ku qîma xwe bi qanûna Allah Teala nayênin, Qur'ana wî, şerîeta wî qebûl nakin, ew diçin bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê qanûna derdixin. Wekî ku ey filan ey van taxûta, wekî ku hûn qanûnê Allah Teala qebûl nakin, naxwe ew sêva ku Xwedê çêkiriya, ew pirteqala ku Xwedê çêkiriya, ew mûza ku Xwedê Teala çêkiriya, bê çi were hasil. Naxwe wa jî nexwin, qîma xwe bi wan newênin, win herin ji xwe re, ji bedena xwe re hinek fêkîna pirteqaleke ji vê pirteqalê çêtir naxwe ji xwe re derxin. Çima hûn çênakin? Hûn nikarin çêkin, newro. Ê naxwe qanûnê we jî li ber qanûna Allah Teala ne ti tişt e. Ê ku qîma xwe bi qanûna Allah Teala newênê bila qîma xwe bi fêkî û taamê wî jî newênê, bila nexwê. Ha. Peymo gelê temaşevanan. Erê. Moderatör nîne Seyda. Belê moderatör zaf in. Lazım Seyda ben değil bro. Sedayek bêjim Seyda hakikaten sevi mesela Filistinê Seyda. Ha. Ve dîsê kelîme gotibana başa. Belê heval gelek cara ji me dibêjin dê ma tu çima behsa Filistînê nakî? Ya heval ana behskirina me ya bi vî şiklî em ê behs kin tamam. Em ê çi bêjin? Em ê bê Filistîn miletekî mezlûm e. İsraîl zalim e zulmê lê dike. Tamam baş e. Lê bi vê gotina ku em ana behs bikin ti çareserî çênabe. Ev sereka xwediyê dewleta dewletê Rojhilata Navîn got bê em Misliman in. Divê got çi bikin? Ayetên Allah Teala got bêjê filah û Yehudiya nekine serok û mezinê xwe, nekine dost ji xwe re, nekine ewliya ji xwe re. La tettexizul yehude wen nesara ewliya ba'zuhum ewliya'u ba'zin. Ey ehlê îmanê, filah û Yehudiya nekine serok û mezinê xwe. Ê niha dewletê Rojhilata Navîn hemû bi yek carê a di binê NATOyê de ne an na. Eskerê wan ji NATOyê re xizmetê dike an na. Dewletên NATOyê, Ewropayê, Amerîka û Îsraîl tên li welatê Mislimana eğîtîma dibînin nabînin. NATOyê wa hewalaniyê wa dina me de ne an na belê dina me de ne. Ewan pîlotê Amerîka, yani pîlotê Îsraîlê tên li ku derê eğîtîmê dibînin? Ma ne li Qonyayê dibînin. Li tê li Qonyayê eğîtîmê dibînê xwe dielmênê pîlotîtiyê malûma hewa wê dirê bi kêrî eğîtîmê nayê. Deşta Qonyayê tam müseîd e ji tetbîqatê re, eskerî tetbîqat û ji teyara re ji eğîtîmê re müseîd e. Tê li wê dirê eğîtîmê dibînê ne wilo. Piştî ku hat li vê dê xwe elman de pîlotîtiyê eğîtîm dît, êdî diçê li wê dirê wê Mislimana bombebaran bike. Ê heta êvarê ez bêjim em bê İsraîl zalim e û hey û em bêjin lanet li İsraîl bibarê. Ev feyde nake. Heke rast e evan dewletê Rojhilata Navîn dewletê got bê em Misliman in, ji xwe ne Misliman in, dewletê İslamê nînin. Ewil bila xwe ji binê NATOyê derxin. Tamam. û bila eskerê İsraîlê newê li vê dirê eğîtîmê nebînê, pîlotê wê li vir eğîtîmê nebînin, bila wê antlaşmeyê xirab bikin. Ewil divê ku alim ji bare tiştekî bêjin. Alim tiştekî ji bare nabêjin. Alim ya rehet digirin. Tiştekî ji ba serok û mezinê dewleta re nabêjin. Nabê ey serok û dewlet. Rabbê alemê di Qur'anê de gotiye la tettexizul yehude wen nesara ewliya. Filaha û Yehudiya ji xwe re nekine serok û mezin. Bila alim van ayeta ji serok û mezina re bêjin. Ê alim vê nabêjin, alim wê derdikevin ê bê İsraîl zalim ha. Qiniyoruz Seyda. Ha qiniyoruz. Ê hema hezar carî bê qiniyoruz. Wê çi çê bê? Cumhurbaşkanı Devleti İslami Hamiye Seyda gome konuşmak ekin konuşma Seyda qiniyoruz. Ya Hamiye tabi Seyda. Ya nika hema bila hezar carî bila bêjin feyde nake. Divê ku çi bikin? Heke tu rastî di dawa xwe de. Ji binê NATO'yê derkeve. Qanûnê Ewropayê layiqlik û demokrasî komûnîzmiya wa bavêje. İstanbul Sözleşmeya wa bavêje. Ji binê NATO'yê derkeve, ji binê Birleşmiş Milletler derkeve, ji binê Avrupa Birliği derkeve. Erê wan antlaşmayê eskerî ku te bi İsrail û Amerîka re îmze kirine wan betal bike. Erê bila alim vî tiştî serekê dewletê re divê ku bêjin. Wextê ku alim vê nebêjin heta êvarî bila bê zalim ferq nake. Erê. Belê. Ev Arjîn Korkmaz Seyda. Di Ewropa nîn bana gelê Kurd wê miribane Seyda. Dara dikin. Mana ji xwe Amerîka û İsrail Ewropa vê qafitne û fesadiyê di nav welatê Mislimana de dikin. Dewletê Mislimana nînin yanî. Millet li Rojhilata Navîn hebikî Misliman e divê Misliman in. Bi nav yanî Misliman in. Lê belê dewlet serek qanûn û destûra wan ne İslam e. Hemû xulamê Amerîka û İsraîlê ne. Hemû dewlet di binê NATO'yê de ne. Di binê Umemül Muttehîde. Erê di bin emr û fermanê wan de ne. Dewletê İslamê nînin. Ji ber ku dewletê İslamê nînin, İslam tune bê ê zulm wê hebê. Ê kafir jî çi dikin? Xwe tane îda bi kafir musalatê ser serê me kirine. Me dev ji İslamê berda kafir jî di vî tiştî têne serê me. Ew Xudayê ku huwellezî ew Xudayê ku be'ese fil Hoca ciddi. Hoca salam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoca nasılsın? Başın canı sabit çavay. Hoca tıkbarbancı. E? Sen Kürt müsün, Türk müsün? Ma heta min guhdarî nekin ya. Ez Hoca te guhdarî kir. Sen çarî başî. Başın canı selam. Min got ez İngilîzim. Hoca memleket ku der ya. Ez Kurdim, Kurd. Hoca Xwedê qebûl neke ez deng kêm dikim deng zêde dibe. Hoca. E. Hoca tu çi işi re meşgulî? Ez ana te guhdarî dikim. Ama guhdarî dikî dengê min rind tê te. Ha dengê te rind tê min. Hoca ê çawa sona me. Hoca. Me te rêje iştekî ço te çawa. Min got haydi bi xatirê te. Sen Çıka keyfe gider. Belê. Ew Xudayê ku di nav kesên nexwendevan de Resulekî ji wa şiyandiya malûma Pêxember aleyhissalatu vesselam di nav qewmekî de hat ku nexwendevan bûn. Yani xwendin û nivîsandina wa tune bû. Û pêxemberê me bi xwe jî nexwendevan bû. Yani pêxemberê me bi xwe jî xwendin û nivîsandina wî tune bû. Belê. Ew Resulê ummî ê nexwendevan yetlu aleyhim ayatihi. Ayetê Allah Teala ji wa re dixwînê. Naxwe wezîfa Muhammed çi ye ku ayeta ji wa re bixwînê. Ve yuzekkîhim û wan pak û paqij bike ji gemar û qirêja şirkê û kufrê. Ve yuallimuhum el-kitab û bi'ilmînê kitabê û bi'ilmînê hikmetê. Ve in kanu min qablu lefî zalalin mubîn. A berê a dirê şaşîtiyê de ke eşkere de bûn. Yani belê evan millet evan insana dirê şaşîtiyê de bûn. A diriya xelet de bûn. İdî Xwe Teala Resul şiyan ku ev Resul ayetên Allah Teala ji wa re bixwînê û wan pak û paqij bike wa bi'emîne kitabê wa bi'emîne hikmetê. Kitaba Kur'an û hikmet yani hadîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam. Û berê jî dirê şaşîtiyê de bûn. Naxwe însanê ku li pey şopa Muhammed herê aleyhissalatu vesselam ew î diriya rast de ye. Ê ku dev ji riya wî berdê ew î dirê şaşîtî û dalaletê de ye û di kufrê de ye. Û ji xeynî vana ê ku pey wara hatin ev jî ne ji wa tenê re şiyandiya û ê pey wara heta qiyametê. Hê ku nehatin heta qiyametê Muhammed aleyhissalatu vesselam ji hemû însanan re hatiya. Rabbê alemê dibêje ve ma erselnake îla kafeten linnasî beşîren ve nezîren ya Muhammed me tu şiyandiye ji hemû mirovan re. Ku tu bibê beşîr û tu bê nezîr. Beşîrê ku mizgîniyê didê Mislimana ehlê îmanê mizgîniya cenetê bidê wan û nezîr kafira jî bitirsênê hişyar bikê ji agirê cehenemê. Ew Allah Xwedayekî ezîz e û Xwedayekî hekîm e. Ezîz ew ê ku karê heyfa xwe li neyarê xwe hilênê yî serdest e, xalibê ser hemû kesî ye û El Hekîm her tiştî xwedî hikmet e. Ha zalike fazlullahi yu'tîhi men yeşa. Ev qenciya Allah Teala ye. Kê bixwaze Xwe Teala didiyê de. Wallahu zul fazl azîm Xwe Teala xwedî daineka xwedî qenciyeke mezin e. Neydi gelek temaşevan ayeteke zaf balkêş. Xwe Teala behsa van alimê Yehudiya dike. Van alimê Yehudiya ku bi Tewratê zanîbûn. Lê belê bi Tewratê emel nedikirin. Bi ya Tewratê nedikirin. Ew wesf û nîşanê Muhammed aleyhissalatu vesselam ku Xwedê di Tewratê de gotibûn diveşartin. Êdî Xwe Teala got mînaka vana weke çi ye mînaka va? Vanê got Tewrat mijwara şiyandiya min Tewrat bi wa daye zanîn lê heqê Tewratê nayêne cih. Mesela wa weke çi ye dibê meselul lezîne hummîlu tewrata. Mesela wa ye got Tewrat li wa hatiye barkirin. Yanî me Tewrat ji wa re şiyan, me wa eliman, lê suma lem yehmîlûha, wî dî heqê Tewratê pêk nayênin, heqê Tewratê nayênine cih. Mesela wan kemeselil hîmarî, weke mesela wî kerê ku yehmîlû esfaran ku barê wî kitêb bin. Naxwe evan alimê Yehûdiya ku Xwe Teala Tewrat ji wan re şiyandibû lê heqê Tewratê pêk netanî netayîne cih. Ew ayetê Tewratê diveşartin, Xwe Teala dibê mesela we weke mesela wî kerê ku barê wî kitêb e. Yaw kerekî ku barê wî kitêb bê, bê çawa ji wa kitêba fêm nake? Evan alimê ku bi ya Tewratê nedikirin û wesf û nîşanê Muhammed aleyhisselatu vesselam diveşartin, Mesela wa weke mesela wî kerî ye. Bî'se meselul qewmil lezîne kezebu bi ayatîllahî. Avanê ku ayetê Allah Teala li virê xulbê mesela wa meseleyeke pîs e. Weke mesela kerê ye. Wallahu la yehdil qewme zalimîn. Xwe Teala qewmê zalim ti carî hîdayet nake. Çima Xwe Teala di vir de behsa alimê Yehûdiya dike? Alimê Yehûdiya ew heqîqetê Tewratê diveşartin Xwe Teala got mesela we weke mesela kera ye. Naxwe alimê Îslamê jî em jî wextê ku em ayetê Allah Teala hemû newêne ser ziman. Em ayetê Allah Teala em veşêrin. Em hina bêjin û hina nebêjin ew alim jî alimê îslamê jî dibine weka mesela wî kerî weka wa alimê yehûdiyan e. Ayetê Allah Teala dibê ku em hemûa bêjin em bêne ser ziman. Wextê ku em hineka nebêjin û em hineka bêjin em jî dibine weka mesela wî kerê ku barî wî kitêb e. Lê çilo ew ker ji wa kitêba ti feydekê nabînê em jî em Quranê Em zanin, Xwe Teala bi me daye zanîn, lê ku em ayetina bênin û ayetina neênine ser ziman, ji tirsa ku menfîeteke dunyewî ji destê me dernekeve û belake dunyewî newê serê me, em jî dibine weke mesela va alimê Yehûdiya ku ayetê Xwedê difiroşin û dibine mesela wî wî kerî. A. Ji seyda te weka çeşter şîn di zûka wa dikê de û wayê. Belê em ê li pirsê we jî mêzên. Bes bilê nextê seyda. Ne. Qelem. Dê me heta kengî ev qelenê nav me Kurda de wê. Ya wala zanê ev qelenê ku ji keça yanî keça xwe didin wî dî qelen disê next. Nextê disê ev ya heram e guneh e yanî. Sad seyda betal bû. Wala hê jî li welatê me bawerke heye ev next heye. Ev seyda. Ya ji xeynî nextê mesrefê dawetê zêde kirine yanî mesref zêde zêde kirine. Nexta gizlî jî heye. Pênc bazin seyda mesela. Wala Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye zewaca herî bi bereket kîjan e? Ya ku mesrefa wê hindik bê. Çiqa mesref hindik bê di wê zewacê de bêhtir xêr û bereket heye. Ya pîrekê vî zemanî çi dikin? Wê bize ji xwe bavê wan nextê dixwazê. Ji xeynî wê deyîdî zêrê ku keçik ji xwe re dixwazê. Tamam bila bixwazê heqê wê heye. Lê ey keçikê deyîdî tê wiqa zêr bixwazê. Û êdî mesrefa virde wê de ji xwe em dêne dere henê. Bi 200 milyarî wê zêra bixwazê. Ê rebene û êdî mêrik piştî heybekê wê bi şixulê dinyayê kevê. Ê deyn mecbûr e ewqa zêr bi deyn anîna. Ketiye bin deyna de. Wê bi sala herî şixulê dinyayê heqê va deyna de qene derxê. Dibe hema seyda. Dibe hema newlo. Aha, ev jinik heybek zewicî piştî heybekê mêrê wê diterqê. Diçe şixulê dinyayê. Newlo. Ê jinik milê wê bila tijî bazin bê. Her du milê wê tijî bazin a, stoyê wê tijî zincîr in. Newlo. Lê mêrik tune ye. Çi feyde? Ka êdî feyde ya tu bi zêran re zewicî an tu mêrik re zewicî. Ha te mêrik te teriqan. Bila barê te sivik mana. Gu mêrkê te salekê li gurbetê li îşê dünyayê nema bana. Bila tu mêrkê xwe bila mêrkê te li ber kaba te bana. Ê te mêrik ji destê xwe derxist. Deyî hayde bila milê te tijî bazin min te ka êdî te çî va bazinakî. Na xwe tu bazina re zewicî. Nebê ez min mêr ez mêr re zewicîm. Di hemû bi deynin, huzûrî dî namênê, wî dî hinek wê qirêdiyê bikişênin, heqê mesrefa daweta xwe wê herin bi qirêdiyê bikişênin, wî dî ew qirêdiyê wê li wa zêde bibe ew faîz. Wî dî yekcar huzûr namênê, wê pev kevin, wê pevçûn ku huzûrsizî û nexweşî jê çê bibe. A a mesela ev a. Zewaca bi xêr ya ku mesrefa wê hindik bê. Belê. Ha wextê ku Mêrik halê wî xweş bê, zengîn bê, qeweta wî pê hebe, xwe bi ber wî barî tişt nabe. Ya çima tê bikê ku herê mêrik deyna bikê? Bila çar bazin bin, bila ne bi deyn bin. Tê bê na wela bila deh bazin bin lê êdî bi deyn. Seyda dibê xwe ta pîrek hindika bixwazê bêqîmet bê xwe ta zehf bixwazê bi qîmet. Tiştekî wilo nîne. Awa got bê gava hindika bixwazê bê qîmet e tiştekî wilo nîne. Ew zilamê ku yî pîs bê bi çi awayî bê qîmet nadê jinika xwe. Û got zilamê qenc bê wê qedrê jina xwe zanibê. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê qencê we ew e ku ji pîreka xwe re qenc û baş bê. Zilamê ji Xwedê tirs bê, yî qenc û baş bê wê ji pîreka xwe re baş bê. Ew ê ne bi zêra jê re baş bê. Fêm bû? Xwedê Teala qewmê zalim ti carî hîdayet nake. Mesela hevalekî pirseke zaf ne di cih de kiriya. Hevalekî pirsiye gotiye ma ewil dîn an ewil irq kîjan pêşa. Yani ev pirsata pirseka ne di cihê xwe de ye. Yani dîn qanûna Allah Teala ye. Em behsa dînî Allah Teala dikin, ne behsa qanûnê beşerî dikin. Ha tu behsa dînê ku însana ji xwe re çêkiriya. Ew dîn kufr e. Ew ya pûç e. Dînê Allah Teala gava hat ew ji bo menfîeta însana ye. Edalet û xweşî hemû di wir de ye. Heq û hiqûq hemû di qanûna Allah Teala ye. Beriya niha min fêkî û team şanî we kirin ne no? Sêv, pirteqan, ev mişmiş, mûz, bi çi team û fêkiyê ku hene, xwarinê ku hene, Allah Teala ne ji bo bedena însana çêkirine? Belê. Gava însan wa teamê Allah Teala bixwe, bedena wî saxlem dibe, nexweşî lê çênabe. Gava team û fêkî nexwe, wê çi bike? Nexweşî bikeve bedena wî de. Ne wilo ye? Belê. Bê çilo gida, xwarin, team û fêkî bedena însanî saxlem dike, qanûn jî dinya û axireta wî wextê di huzûr û xweşî û seadetê de derbas dike. Gava dîn bû hakim, qanûna Allah Teala bibe hakim, ne ez karim zulmê li te bikim, ne tu karî zulmê li min bikî. Ji xwe ew dîn dibêje, ew qanûna Allah Teala, ew dînê Îslamê dibêje çi? Ew dînê Îslamê dibe we min ayatihi îxtîlafu elsînetîkum we elwanîkum. Dibe ji ayet û nîşanên Allah Teala ye newekhebûna zimanê we û newekhebûna rengê we. Eva got zimanê we û rengê we ne weke hev e, ev jî ayetek ji ayetê Allah Teala ne. Mesela dîn dibêje dibê her zimanek ayetek e. Fehmû ne got gava mesela dibê ma ewil dîn an ewil irq kîjan pêş e? Ewil dîn. Got dîn nebe ev qet tiştê dî nelê ye. Fehmû ewil dibê got dîn hebe. Îro çima ev zulm di nav me de heye Rojhilata Navîn? Ji bo ku me dev ji İslam İslamê va. Merhaba ser Seydayê min. Merhaba ser çava. Ev zulm û zordarî nedibû. Her milletekî wê bi zimanê xwe xeber dabana. Me li ser çava ratî. Ehlen we sehlen. Kerem kir. Seyda tu çawa nî halê te çi ye? Baş im Xwedê ji te razî. Ama wî jî baş bin. Pirsyareke me ye Seyda. Kerem kir. Seyda gelo hûn ha xewnê de tiştekê bibînin mesela margê bibînin mar reş. Ew çi ye? Ez mana xewna nizanim. Ez ji xewna fêm nakim. Ji xeynî xewna tişt nedî ji min bipirsa. Ji xeynî xewna tişt nedî ji min Ya zikata ya xêra. Bipirsa. Ew çêbin. Te kerem ka. Desteyê te ew hebî te got ez jê fehm nakim me got wê te pirsin te ne çêkir. Wallah ez mana xewna nizanim. Ne. Tu ji ku dê? Qet xelkê kû dê Seyda? Ez ji Kerboranê me, Mêrdînê. Kerboranê Xelîla? Belê. Ser çava ser sê Seyda. Tu ji ku dê? De Cizîrê me. Ser çava re ehlen ve sehlen. Hevalê Hüseyin. Ser çava re ehlen ve sehlen. Ez tu yarışkê nekî Seyda. Eh? Min got tu yarışmekê nekîn. Min fêm nekir. Min got me yarışmekê nekî te re yarışme. Yarışê marişê berda. Neka xatirê te dev ji yarış marişê berda. Gelo içki haram e içki. Eh? İçki haram e içki. Arê haram e ma hê tu nizanî. Ma tî guhê gê dê. Ne? Tu ne elî. Şevê dîtî yekê got min got zanî got çi? Got vê dinyayê heram e lê dinyayê te ne heram e. Erê Rabbê alemê esil ew e çi helal bike çi heram bike esil ew e. Lê eraqa cennetê ne weke ya vira. Eraqa cennetê serxweşiyê çê nake. Tamam şeraba cennetê a bi lezzet e xweşî ya. Ne weke ya dinyayê Xwedê serxweşiyê çê yekê nake. yeke şevê te ji medyayê de hatîbû Cizîrê got got içke vê dinyayê ne xweş e got ya dinya dî xweş e. Got dinyayê te Erê bêna rast e. gulo çîçeka jê tê ya vê dinyê bêna alkolê jê tê. Bêna alkolê wala min got mîza kera ji wê bîrayê paqijtir û temîztir e mîza kera. Te fêm kir? Erê. Erê ê de baş e. Got moya dinya dî ye vexwe moya vê dinyê navexwe. Got dinyayê te gelekê vexwe. Yê ku kafir bê kafir ku hene cehenemê ew ê ava kelandî vexwin ku hinavê wa bihelênê bipirtênê yê ava kelandî weke risasê helandî bixwin. Misliman di cennetê de wê hene cennetê û wê xweşî û teamê û fêkî û lezetê cennetê wê team bikin. Ev ê ku li vê dinyayê eraq vexwar bin ew di cennetê de şeraba cennetê navexwin. Tamam. Ew ji wara Mane ava hemîmê hemîm aveke kelandiya. Belê. Ka Mane min got got kelîma vê dinyê şehadetê ne dikarim heram e got he? Kelîma şehadetê ji me re bêje. Kelîma şehadetê eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne seyyidina Muhammeden Resulullah. Aferin ji te re. Mana wê çi ye? Mana wê mana şehadê ma kê niza mana şehadê Seydayê delal. Ka bêje. He? De bêje bêje zû. Mana kelîma şehadê mu şehada xwe bînit. Mu her zaman baya xwe Rabbul Alemin bînit. Baya mu lê bîn. Wê xwe bide min. Ava cana xelk ji min dipirsin bêya û dibêj vê pê ve tu tiştekî dî napirsê. Çima tu hema tu vê dipirsê? Ya mezene lazim e ku em bipirsin newlo. Ava ya. Wala lazim e û her roj lazim e, her dem lazim e. Ha, mesela ez bawer dikim ku ji Allah pêva tu îlahê heq nînin. Û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ya. Ne ku Allah yek e. Tamam Allah yek e lê di vir de ne behsa yekîtiya Allah dike. Erê, mana ji Allah pêve îlah nînin, yanî ji Allah pêve em taat û îbadet û teslîmiyetê ji ti kesî re nakin. Ji Allah pêve ê ku qanûn û nîzama ser çê bike kes nîne, em qebûl nakin. Mana wê ev e, tamam? Erê rast e. Nezene, niha te çi vexwar? Te qehwe vexwar, ne wilo? Min ho qehwe vexwar. Ha, afiyet be ji te re. Mesela ka rabe ser xwe li te xwe pal daye û gêrkirî ka rabe ser xwe rabe ser xwe. Ez şiyar me ne razayî me seydayê min. Tamam te xwe pal daye. Mesela tedî dina millet de gotinek heye dibê qehweke tehl 40 salî xatirê wê heye newlo. 40 salî dibê xatirê wê heye. Qehwe tehle no ev. No ev vedxwe me tehle. Mesela ha ew qehwe yê ku ji te re çê dike dibê 40 salî xatirê wê heye. Lê êdî xwediyê wê qehwê yê heqîqî kî ye? Xwediyê wê heqîqî Edi ew ava di nav de ya Xwedê ye. Ew qehwa ya ku bi darê ve şîn kiriye Allah e. Ew agirê ku te li serê kelandiye ew agir yê Allah Teala ye. Ew destê ku tu dirajiyê de ew qedeha ku tê de divexwê newlo ew qirik ew mîde ew kezeb ew gurçikî Allah Teala ye. Ew çav ew bêhvil tu bêhna wê dikê ew zimanê ku zewqa wê tema wê dikê mesela evana hemû nimetê Allah Teala ne. Em nimetê Allah Teala em heqê wana em nabê wela divê ku em bidin heqê va nimeta çi ye? Ku em taat û îbadet û teslîmiyetê ji qanûna Allah Teala re bikin newlo. Rast e. Ê de baş e hevalê navê min e Seyda. Erê navê te xweş e. Navê min xweş e. Ha baş e. Ê de haydi bi xatirê te. Nehmet e. Erê Nehmet e navê te xweş e. Erê Nehmet Nîmet. Erê de haydi bi xatirê te. Erê Xwedê sesterê min ji Seydayê delal te çavê min. Çi xizmetê te nînin? Taqibatê me bike me bişopêne. Ser çavê min. Sesterê me ve du car li te yayîna min ser çava min. Çavara. Ser çava xêr selamet. Haram e. Gelê temaşevana. Zerarê dê bedenê. Belê. Mezin e Pêxember aleyhi salatu vesselam bê ê got sîr û pîvaza bixwê dibê bila nêzîkî camiyê me nebê. Te sîr û pîvaz îro xwar tamam bixwe. Ew jî du taamê Allah Teala ne. Lê ji ber ku bêhna wan naxweş e Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê newne camiyê. Ê dekayî dî çixara. Bêhna wê ji ya sîr û pîvaza pîstir e. Aha. Ev sîr û pîvaz menfîeta wan ji bedenê re heye. Lê ka çixare çi menfîeta wê heye ji zerarê pê ve. Hem zerarê dê bedenê ev yek û bêhna wê genî. De welay cane hinek însan mo li erebekê siwar dibe hineke çixarbexwar tê de ne yan di camiyê de cane hineke çixarbexwar direx miho de ne ya ji bêhna çixara wan miho îdare nake. Bêhna kezebawatê sê. Ha. Dekayî de ev zilamê ku çixarkêş bê. Dekayî dî Zulma ku heme li jina xwe tenê dike, heta serê sibehê jina wî çawa di berê wî de îdare dike. Zulma ku li jina xwe dike. Ew jin karê di berê wê de di berê mêrê xwe de nerazê. Zilamê ku çixar kêş bê bêhna çixarê genî pî jê werê ew jinik ku di berê mêrê xwe de nerazê guneh pê gunehkar nabê. Seyda Tamam. pêşî qîma xwe pê anî bê. Ne? Keçikê pêşî. Oh tu qîma xwe bêrî tiştekî diya. Erê. Erê hevalê Yaqub were weşana zindiyazê te şopênim û were. Hevalê Yaqub ser çava. Seyda ev perê xwînê Seyda. Waz te du carna te erebekê qeza diket li ber guha insanekî dê piştre perê xwînê ji testên. Ev dê me heram an helal e Seyda. Belê ya wextê ku însanek yekî bikuje welo bê hemdî xwe jî bê em ê xwînekê jê bistênin yanî. Belê hevalê Yaqub were. Hevalê Yaqub. Xalê Seyda selam aleykum ji te re. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatî ser çawa Spas dikim te. Xwazgiran te venegere spas dikim ji te re. Belê ser çavala ehlen we sehlen. Ya ev me çi işte pirs kira dixwaze min ji bo işte heye Seyda çi işte dikarin işte bêjim. Belê kerem kam. Xalê Seyda dikane behsa Caban el Kurdî bike te dê sahaba Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dikarin behsa wî ji me bikin. Vêga Cabanê Kurdî ew jî eshabiyekî Pêxemberê aleyhi selatu weselam e. Yanî heyat û jiyana wî bi berfirehî ez nizanim lê wilo kurtîtî erê bi kurtîtî ez dikarim Cabanê Kurdî bi rastî ewil navê wî yanî gavan ji wir tê. Em kurmanciyan bê gavan zimanê erebî de ji bo ku ge ge tune dî ce gotine gotine cabanê kurdî. Belê, belê. Ew jî eshabiyekî pêxember aleyhi selatu weselam e. Belê. Yanî ku îman eshabî ji kê re tê gotin sehaba ê ku pêxember di wexta wî de di zamanê pêxember de aleyhi selatu weselam wî dîtibê îman pê anîbê û li ser îmanê jî miribê. Ji re tê gotin sehaba. Lê ku ne û wexta wî de bê jê re nayê gotin sehaba. Eshabî jî qedr û qîmetê wa li serî ê wekî din ê ne sehabî zêde zêde ya. Pêxemberê aleyhi selam dê her sehabîkî min weke stêrkekê ya. Hûn xwe bi kîjanî bigirin hûn ê xwe li ser ya rastî bin. Erê ev jî di nav Kurda de yekemîn sehabiyê ku yanî ê ku misilman bûye ev a û bi xêra wî jî îslam di nav Kurda de bela bûye. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Di zamanê Hezretî Umer de jî elhamdülillah İslam hate heta vî welatê me bi xêra di zamanê Hezretî Umer de jî İslam hate welatê me em Musliman em şerefê jê dibînin em Kurd me bi wî me İslam nas kir her çiqa hinek Kurdê neyarê İslamê zimandirêjayiya İslamê dikin û zimandirêjayiya Hezretî Umer dikin jî em Bê elhemdulillah ku îslam hatiye welatê me bi 1400 sala me îslam nas kiriye. Em Kurd bi 1400 sala me Musliman in. Û elhemdulillah em Kurd çawa daweta îslamê giha me ne bi darê zorê jî elhemdulillah Musliman bûn û yê ku heq kiribûn jî li ber dewleta îslamê rabûn bi ware şer helbet hate kirin weke her kesî wê şer bi ware werê kirin. Belê îro dewletê li dinyayê ku hakim in Bê sûc û sebeb diçin welatê xelkê dagir dikin, îşxal dikin û zulm û zordariyê li wa dikin weke ku niha em dibînin. Rast e. Erd erda Allah Teala ye, divê ku li ser erda Xwedê Teala dînê Allah Teala bibe hakim. Ya wê ji dînê Allah Teala re teslîm bibin yan jî wê bi wa re şer were kirin. Mana ku teslîm bibin ne ku îllah bibine misliman. Bila nebine misliman jî lê bila li ser dînê xwe bin û bila zimandirêjayiya Îslamê nekin. Neyartiyê bila bi Îslamê re nekin û bila dîsa li ser dînê xwe bin em eleqa xwe bi wan nayênin. Lê wextê ku li ber Îslamê rabin helbet wê bare şer werê kirin. Belê. İnşallah em ê ji bo Îslametê em ê berxwe bidin, em ê berxwedanê bikin inşallah ji bo Îslametê. Belê. Spas dikim Seyda, wala ez pir kêr şabûm, spas dikim ji te re. Ez ji mazî daxim şermêx Seyda ez ez şermêxim. Ha ji mazî da ser çavarê ehlen û sehlen. Ser çava Seyda. Êdî xebata te li ser zimanê Kurdî, xebata te li ser zimanê Kurdî heye? Xwedê heta ez kanibim yanî ez ê bila hebikê feyda min li milet bê yanî heta ez kanim ez hînî wan dikim yanî heta ji destê min tê hew. Baş e qenca. Her zimanek ayetek ji ayetê Rabbê alemê ye. Suretê Rum ayeta 22 Belê, belê. Rabbê alemê dibê newekhebûna zimanê we û newekhebûna rengê we ev jî ayetek ji ayetê Rabbê alemê ye. Di suretê Hucurat de dibêje min we kiriye şube şube qebîle bi qebîle ji bo ku hûn hevdû nas bikin yanî heq û hiqûqê Rast hevdû e, nas rast e, bikin. rast e. Lê qencê we li Allah Allah Teala kî ya? Qencê we ê ku teqwayiyê bike. Kî bêtir teqwadar be, kî bêtir emr û fermanê Xwedê re teslîmiyetê, îtaatê bike ew qencê we ye. Kî bêtir ji taata Xwedê dûr be ew pîsê însan e. Belê. Ê baş spas spas dikim herê şev baş te re Seyda. Xwedê te dilê min şa kir. Spas. Ewa erebî. Bi erebî yekî çi nivîsand? Min fêm nekir. Dibe yekî gone Müslüman bê mavê çawa bê nizanim min fêm nekir. Hevalê Botan were tu jî tê weşana zindî were. Hevalê Botan. Hevalê Botan. Tema taqîbçiyê te hezar nîn tu nikarî werî. Min qusurê nemêzêne. Erê. Heval Aslan gotiye ka behsa Hezretî Yusuf bike. Belê, Hezretî Yusuf ew jî mînaka qisseyê herî spehî ku Xwe Teala di Quranê de qisseya wî ji me re gotiye, qisseyê gelek pêxembera gotine. Yek ji wan e qisseya Hezretî Yusuf e û ya bi herî dûvdirêj ku sûretek ji serî heya binî behsa qisseya wî dike sûretê Hezretî Yusuf e. Ji ber wê yekê navî bo sûretê Hezretî Yusuf ji bo ku behsa wî dike û Xwe Teala dibê ehsenul qesas. Yanî qiseta herî xweşik û spehî ye. Yanî Hezretî Yûsif di gelek tê de ders û îbret hene ku xortê me vî zemanî wî ji xwe re bikine mînak. Ku ya mînaka herî li pêş ku çi ya Hezretî Yûsif di seraya milikê Misrê de mezin bûbû û digel ku pîreka xwediyê Misrê Mezinê Misrê daxwaziya zinayê lê kir jî û firset li ber destê wî jî hebû û wî bi hebs û zîndana jî tehdîd kir wî tirsand jî got ez ji Allah Teala ditirsim û got hebs ji min re çêtir e ji vî tişta ku hûn dawa min dikine bal ve. Mana vê çi ye? Divê ku em misliman ji xwe re vêya bikine mînak. Bilxusûs xortê vî zemanî çi keç û çi kur ferq nake. Gêncê vî zemanî jî Ne îla di seraya de wê hinek pîrek teklîfa xirabiyê wê li wa bikin. Vî zemanî de kurik û keçik nav hev de dişixulin. Dibe ku di wir de teklîfa xirabiyê keç li kur bike yan kur li keç bike. Di va telefona de. Dibe ku di telefona de keç teklîfa xirabiyê li kurekî bike yan kur teklîfa xirabiyê li keçekê bike. Gava wek Hezretî Yûsif Ji xwe re bikine mînak û ornek, ew jî înşallah digihêne wê şerefê û digihêne wê xelata mezin. Ma Pêxember aleyhissalatu vesselam nabêje dibê heft sinifê însana hene roja qiyametê di bin saa erşê Xwedê Teala de ne. Yek ji wa kî ya? Dibê ew xortekî ku qîzeke xweşik û bedew û spehî dawa zinayê lê bike û ev xort jî bê wela ji Xwedê Teala ditirsim. Yan xortekî xweşik û spehî dawa zinayê li keçikê bike ew keçik bê wela ez ji Xwedê Teala ditirsim ha evanê wilo roja qiyametê di bin saa arşê Xwedê Teala de ne. Belê. Kanî ma suretê cim'a xilas. Seyda tê bûr bibî. Ha î dezê bûr bibî. Tamam. Bi rexê rastê ve seyda. Tamam min dît. Mesela ayeteke dî jame bêjin gel temaşevana. Dîsa Rabbê alemê bang li ehlê îmanê dike. Dibe ya eyyuhellezîne amenû. Heywanê ku îman û bawerî anîna. Gelî bawermenda. Hel edullukum ala ticaretin tuncîkum min azabin elîm. Ma ez ticareteke wilo şanî we bikim ku ew ticaret we ji ezabekî bi êş we xilas bike. Ez ê rêkê şanî we bikim rêya tîcaretekê ku gava hûn wê tîcaretê bi Allah Teala re bikin wê danûstandinê hûn bikin ew tîcaret yê we ji ezabekî bi êş wê we rizgar û xilas bike. Ew çi ye? Ew tîcareta ku em bi Allah Teala re bikin û bibe sebebê ku em ji agirê cehenemê xilas bibin wî ezabê bi êş ev a, Tu'mînûne billahî we resûlîhî, îmanê bi Allah Teala û bi Resûlê wî bênin. Ev yek. Mesela serê ewil ji bo ku em ji wî ezabê xilas bibin şertê ewil îmana bi Allah Teala û bi Resûlê wî ya. Îmana bi Allah Teala û îmana bi Resûlê wî ku Muhammed a. Naxwe ê ku Muhammed qebûl neke ew ji wî ezabê xilas nabe. Dibêjin yaw dibê dibê mane filah jî yehûdî jî dibê baweriya we bi Allah heye ne vira dikin. Filah û yehûdiyê îmanê bi Allah Teala nayênin. Lewra îmananîna bi Allah Teala çi ya? Got tu gotinê wî hemûa qebûl bikê, pêxemberê wî hemiya qebûl bikê. Ew Allah Teala dibê filan kes pêxemberê min e, dibê Muhammed pêxemberê min e, dibê na wela ez bawer nakim. Ya va naxwe tu ji Xwedê bawer nakî. Allah Teala dibê pêxemberê min e, dibê na wela ez bawer nakim. Naxwe ev îman qebûl nabe. Heke îmana te bi Allah Teala heye divê ku tu pêxemberê dawiyê Muhammed qebûl bikî. Ê filah û yehûdî Muhammed pêxember qebûl nakin. Ev yek. Îmanê bi Allah Teala bênin. Ev yek. Îmanê bi Resûlê wî Muhammed bênin. Ev didu. Yek ku îmanê bi Allah Teala û bi Resûlê wî Muhammed newênê ew cehnemî ye. Ew ji wî ezabê xilas nabe. Ew neyê wê hene cehnemê û xilas. Û cîhadê bikin. Fî sebîlillahî di riya Allah Teala de cîhadê bikin. Di riya Allah Teala de cîhadê bikin. Bi malê xwe û bi nefsa xwe di riya Xwedê Teala de cîhadê bikin. Aha. Ev ji we re çêtir e. Zalikum xeyrun lekum în kuntum ta'lemun. Heger hûn zana bin ev ji we re çêtir e. Kerem Bunlar Kemalê Orhan. numune lan bu İngilizce ne bunlar denk geliyor ben anlamadım. Selamun Kemalê Orhan. aleyküm. Kerem. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Nasılsın? Xeyratî. İyiyim sağ olun. Sen nasılsın? Hamdolsun. Kırmacı zanım. Tu bi kurmancî nizanî? Eri. Kırmancı. Ê te kerem ke piştana. Hey, neredesin? Tu ji ku derî? Hoca mısın sen? Dur ben eve geçeyim. Geleceğim rahat. Hoca mı? Ayşe bir yere ayrılma. Sen nerelisin? He? Sen nerelisin? Ben Adana'lıyım. He? Adana, Adana. Adana. Hey, ben de Mardin. Sen? Sen? Mardin, Mardin. Mardin'den misin? Ha? Çavazan. Ne diyorum oğlum? İkinci kanala geçti. Ne dedin? Ne dedi? İkinci kanala geçti dedim. Hayır. Ben birinci kanaldayım. Benim birinci O zaman kanal bize, o zaman Türkçe. bize de söyle. Biz anlamadık babam. Kürtçe. Kürtçe benim ana dilimdir. Birinci kanaldır. Aslında ha şimdi seninle ikinci kanala geçtim. Türkçe Aslında benim ikinci. Biz bilmediğimiz için. kanaldır. Biz bilmediğimiz için. Biz bilmediğimiz için. Sen de Hayır, Mardin'de yaşadığın öyle için orada deme. Kürtçe konuşurken, orada Kürtçe konuşurken ben bize de dön de ki Benim arkadaşlar ana dilim- Türkçesi bu de. Benim ana dilim Kürtçedir. Benim ana Bak, dilim Kürtçedir. Sen duydun mu Allah beni? Teala beni Sana kimse Müsaade et. ana dilin Kürtçe veyahut da Türkçe demedi. Dinle beni dinle. Sen orada bir şey konuştun ya Ben Kürtçe. deme ikinci kanal. Bak bak. Kürtçe birinci. Ya bir dinlemeyi öğren ya. Bir şey söylüyorum ya. Müsaade Ya bir et. şey söyleyeyim Kürtçe, ben. Kürtler için. Bir lafımı bitireyim mi? Müsaade et. İlk önce ben konuşayım. Müsaade et. Ben sen bana bir Kürtler müsaade et için- hele. Ben konuşmaya Kürtler- çalışıyorum şu anda sabahtan birinci beri. Bir tane bir şey bellemişsin. Kürtçe benim dilim, kanaldır. Kürtçe benim dilim. E tamam biliyoruz. Mardin orası Mardin. Senin için Türkçe birinci kanaldır. Ben kendim için Kürtçe ilk önce konuşuyorum. Bu benim ana dilim. Ana dilim, Ya senin ana tek dilin dilim olabilir. Eyvallah. Kürtçedir. Eyvallah. Sana kimse Kürtçe konuşuyor Neden diye bir şey diyorsun dedi mi? ikinci kanal? Dinledin mi beni? İkinci kanal deme. İkinci kanal deme. Birinci kanal. Benim için birinci kanal. Sen benim demek istediğimi anladın mı? Toprağım. Orada bir şey konuşuyorsun ya. Ben de bize dön de onun Türkçesini söyle de biz de anlayalım dedim. Eri. Tamam senin için kim gelirse benim canlı yayınıma onların anlayacağı dilden konuşuyorum. Çünkü benim Nasıl? dinim, benim İslam dini öyle emrediyor. İslam dini diyor ki biz her ümmete kendi anlayacağı dilden peygamber göndermişiz. Bunda örnek alarak bu ayetten hareket ederek sen de benim canlı yayınıma geldin. Ne dili anlıyorsan eğer bilirsem Arapça ise seninle Arapça konuşacağım. Türkçe ise seninle Türkçe konuşuyorum. Kürtçe ise ben Hangi 3 tane dilde dil biliyorum. konuşuyorsan hiç önemli değil. Benim için insan olman önemli. Önemli ama bak. ama bir dilde orada konuşuyorsan bize sadece Türkçesini söyle. Hayır. Benim canlı yayınım ben Kürtçe konuşuyorum. Senin gibi misafirler gelirse eğer Kürtçe bilmezse onların hatırı için ben Türkçe konuşuyorum. Onu Çünkü diyorum. her Ben de dil sana diyorum ki Allah'ın sen Kürtçe konuş. Bak sen Kürtçe konuş. O Kürtçe ne konuştuysan bize de Türkçesini söyle de biz de bilelim. Zaten şimdi konuşuyorum seninle Türkçe konuşuyorum. Tercüme etmeye gerek yok. Ona diyorum anladın mı? Buyurun. Sen diyorsun ki benim ana dilim Kürtçe. Kapatalım. Bu konuyu kapatalım. Buyurun. Sormak istediğin sorular var mı? Dini sorular. Din hakkında soru sor. Buyurun. Hocam 24 saattir siyaset yapıyorsunuz. Hangi dinden bahsediyorsunuz? Hayır ben siyaset yapmıyorum. Siyaset nedir? Ben siyaset yapmadım. Sabahtan beri bana burada Kürt Türk davası yaptın. Şimdi Kürtçe Elhamdülillah benim ana hepimiz dilim Müslümanız. Yarın Müsaade Cuma, et. Hayır. Cuma namazında dururken yanındaki Müsaade et. Kürt Türk benim ana dilim Sen Türkçe bir mi diyordun? Sordun, müsaade et, ben cevap vereyim. Bak sen bir iddiada bulundun. Hele müsaade et ben de kendimi ifade edeyim. Bir Sen bana iddiada müsaade bulundun. et ki ben de sana müsaade edeyim hocam. Müsaade et ben savunmamı yapayım. Bir Hocam. iftirada bir iftidara Bak elimi kaldırıyorum yine durmuyorsun hoca. Hocam. Vermiyorsun. Bak, bak. Hayır. Çocuklar böyle yapar ya okulda. Elimi şöyle kaldırıyorum yine durmuyorsun. Sonra bana diyorsun ki bırak da bana müsaade et ben konuşayım diyorsun. Müsaade et. Ha buyur. Sen dedin ki sen Ha siyaset buyur müsaade sen hocam. Müsaade et ben bunu cevap Ha buyur hadi. Ya müsaade edersin ya da canlı yayını kapatacağım. Yok buyur buyur. Sıkıntı Müsaade yok zaten eder. sıkışınca atarsın buyur. Tamam. Yani müdahale etme. Siyaset ben yapmadım. Siyaset şu anda gündemde olan siyaset gayri İslami yönetimle yönetilen Allah'ın şeriatıyla yönetilmeyen tüm dünya devletlerinin siyaseti İslam dışı Sen İslam hoca siyaseti mısın? dışı Hoca olduğu, mısın? olduğu Hoca mısın? tüm partiler İslam evet ben hocayım. İslam Yani dışı cami olduğu için ben hocası mı? hiçbir Cami hocası mı? Ya sen müsaade etmiyorsun. İkide bir müdahale etme. Allah Allah. Müsaade et ben Bir bitireyim. şey soruyorum. Küçüğün olarak sana bir şey soruyorum ya. Ya Cami ben hocası mısın? bitirmeden bir şey daha sorma. Ben bir şeyini daha bitirmeden sen başka bir konuyu ortaya atıyorsun. Hele ben günü onu önce ben bitireyim. Hele Bak, bizi kimse tutturamamış. Sen ben nasıl tutturacaksın? beşeri Ha buyur. siyasetle ilgilenmem. He? Ben Kürdüm dediğim zaman bu siyasete girmez. Zaten Ya sen İslam hoca sen ne Kürt'ü ne Rum Türk'ü kardeşim ya. Hepimize hitap edeceksin. Ne ki? Mardin Kore هرون لب جماعة دولة سوري كرمانجا خبرات ما في الله خبر كرمانجا سيدا Belê. Mesela gava min got behsa ez kurmancim. Zimanê min ê kurmancî heqê min e ku ez pê xeber bidim. Divê tu siyasetê dikî. Na siyaset çi ye? Got ez qanûnê beşerî, layıqlık û demokrasî, komünîzm û sosyalizmiyê û yê dibin partiyê dibin sîstema layıqlıqê û demokrasî komünîzmê tarafdariya wana bikim ev dibe siyaset. Got ez bê zimanê kurmancî heqê min e, zimanê min ê dayikê ya divê ku ev zimanê xwe xeber bidim qey ev ya bû siyaset nexêr dînê min ji min re dibêje dibê her zimanek ayetek ji ayetê Rabbê alemê ya. ومن آياتي اختلاف ألسنتكم وألوانكم. Rabbê alemê dibêje her zimanekî newekebûna zimanê we û rengê we ayetek ji ayetê Rabbê alemê ne. Gavan behsa zimanê xwe kir dibê dibê siyaset. Got behsa Tirkî kiriba nebû siyaset. Lê ku ez behsa Kurdî bikim dibê wela siyaset. Êxçîtî. Nexêr. Êxçîtî çi ye? Got ez ji xwe pê ve ji zimanê xwe pê ve zimanê ti kesî tê qebûl nekim ha ew e êxçîtî. Erê. Gelê temaşevana ne bes e. Wala bû dereng. Gelê temaşevana mala we tev dava Xwedê xêra we qebûl bike. Em ê li vê dirê weşana xwe zindiya me bi dawî bikin. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Zeyde. Mantık kafacı.